October ni somthum thanem ngai le zwala tongtrain olpa ka swa zia kan phalove kan pute kholo na nen ichunga kan ti swal da sia imhinga wangin min mosit sula ilal thuthleng ro pui ti hming hliau sula kan hne na ituthlung sheringin bo bo suang che namdang pathian te zinga ro sur tir thei an omem ani le van in ro pui thlen theim ni olalpa kan pathian chu mi chu nang inilom ni heng thil zong zong hi iti ani sia kan nga fa ber nang inie Jeremiah bong som pali chang somni le somni pakhat pathian hne na kan tong trai na te chawin khongai na a pian tharna le siam that na chu idi lang u thu tak chu enge ni ti she tora thanem ngai taka tong trai na le thu zon na nei turin biak in tina in khom na i hwai hotang u pathian thu tiam te chu ringin atharau thiang hlim surtir na tur chu rin na nung nen pathian inge nang u kan chunga tharau thiang hlim surtir ani huna pathian thu atangin thling le thawna kan dong theyang kaushan te hi nung le rongbola che chuak ani huna tharau thiang hlim chu ti tak zeta dil na chan nan pek aniang ti chuan pathian thua thu tak tui puina chu thar tho anianga chunglam ro rel na mun atanga thu puan thar anga zir chian aniang Krista chungchanga thokhum thu puan tin reng chuan ama hmangai tu te nun chung ril ber aluang ichik na te thik na te midang te swal tura ngai na te chu about to ang Bible chu van le khabu pui anga ngai anianga chik taka zirna in ril ru alwa anga chuta thu tak te chuan nun achom don ani pathian thu tiam te chu nunin ahmangai na tem ve lo anga soinon ania chu chu thinlung mai chama chuan alo eng chuaka pathian thu cha puang tu te hmoi atangin ti eng tu thu te chu alo chuaka anni chuan nar thei rual lo tura thanem ngain ngen na te an siama ti chuan ro nu nung sur tir turin van tuk ver te chu hon alo ni anga Krista zui tu te chu mangai na in an inpum khatang athiang hlim le bolho kai lo ani na anga khovel ne na thu tak puan chwa dan kong om chun chu ringa in chal te chu athil ti thei zia lan tir tu nge ya an chan hi ani Bible hian pathian fano fapa te chu do san huna ding turin angya tlata khovel ma a Krista ai o tu te ni turin pathianin akau ani Krista ai o tu an ni in pa ayan o boka ring tu te in pum khat na hian Krista ne na in pum khat an ni na atar langa he in pum khat na hi pathian fa te konga tu na eng meka eng che khom hian angya tlat bok